mula syajur mula topa marmula do saluhutna na tinopani di bata alania mang ditikyon neng manot termahami ima pinoperni netuto namyon asa anggiat martinangi amat tadi bata suang songoni nang agaraja do situan na torok alania mang jumolo bajo alu-aluhon tu amat tadi bata asanggiat di pasu-pasu jadi dipatulu sudah sakak ni asuhutun alu-aluhon mama maulati mamang namalon nami nunga dia dulu ko tu amat tanah bertua di bata alu-aluhon mamusi emang katuraja na didapot tuna tutani huta doho akasipuk huta doho saluhuk matahe akka amat tasoripeda nanginat tasoripeda satun doho na sida menangyakon tulus saluhuk na ulot tasadarion alu-aluhon mamang mauli ati ma namalon nami alu-aluhon mamusi amang panggonggomi ima pamarenta sa tempat doho saluhuk matahe na makolongi hami di tikyon sanggiat tu sadana hami dinalaw mga dopi saluhut akarajan ho takabit kon alu-aluhon mamang mauli ati ma rajanami alani bedang ma godang mula-mula yamang ras padobum ma godang sopa-sopa asamar sopa hami tua mata di bata namalon nami asal dia panggabian dia pahorasan di saluhut pinoperni damangun badamang ma godang dia ti Maula tema pargocci nami namalon nami nungabekko amang godang liati anggi matu dia panggabian dia pahorasan di pinoperni netu nemo saluhna ali amang nabasa amang pada nami gabi mang gabi dia kaburu doh dia kahula-hula piporni netu namion asa bedamang mojo godang sabe-sabe langsung ni godang sopa-sopa asang giat lapu sadaya saluna pinoperni netu namion alani ba mamang godang sabi-sabi
sonari Roma hami lama nemedebe akka boru nami nason yang boru nami bay mamang godang sebe-sebe. Jadi dia hamuna pada nami perwas nami ador sudah kami memang hata di studio asalas has tunggor jantai las buku bahasa ini suhut dohok tanggal sada dohok tanggal dua jalani nama lo nami jalo jalan bajo oke pasal tahu bajo upe suhut na dohok uluna upe suhut dohok ulun jalan hamu langsung dah hamu maniok ada langsung ke maniok uluna iya dua hamu ya dua hamu tanggalan rukun sada langsung kamu tanggalan rukun sada Allah hamu maniok no tanggalan rukun sada tuson tanggalan rukun sada tanggalan rukun dua tunap beruna lebih pasti alana totorhonon na amba yang baru mulai dua mah hamu maniok dua jalma
Namalon nami. Satu merhalia kami labat jalok kapas pasat Tuhan ni. Pai memang naho partusi asal kami ima songon pagurun ni ulot tadikion. Selamat tumba tujuh. Namalon nami. Selamat tum pasat baru teman na si bajaga jam. Asa tadu biak ka. Hula-hula do kan mardawa tu. Kodas titiui las pasahat mado godang hasahatan. Siapurana suhuton pasatai ma tuhamu parsendabel nami. Maulate ma di hamusian asuhuton. Huton asaridik kita ison. Talanjuton ma musim masuk ma acara tupai doa di suhut. Nuaing dongan tubuh muna manang hita na maranggi. Hami masyan opu maruhur. Tulu dohita maraha marangki, opu baksa, opu raja godang imahamuna, opu maruhur mahami. Jadi, sidohonon nami, tuhamuna pinopar ni dahangon. O dahangon manangabangon, jolma naburju mangihuton aka paradaton. Jolma na burju mangihuton aka punguan-punguan. Jadi nak pula gajang dohonon, on molonunga na burju orang tua niba, totu ihutono mana burju, ihutono mana rajin, mangula si ulaun, lumobi dihitakan nama donga tubuh, doh tuhamuna akka burunami, gabe si tiruo mau tihamuna, haburjuan nauma tiruhamuna tujulan diarion mangula si ulaun, manang nadidia pehau maringanan, alani. Siak kami Bapak Udamuna ba Tuhan tama nangalian dihamuna ipasong ibur-ibur magodang apa hopo tiur-tiur akapatsariat dihamuna gadang umur muna sondirut na dua-dua gadang inatiang ni rumah gadang atuang ni soko gadang umur ni dahangon gumatang ama tiang ni umurnya kana na poso. Hami paparani opu sohatang guon disodoh kami hadir saluna. Dihamuna hahadoli nami paparan tua sahalana anggimuna mahami. Alani marpangido kami tutuhatan na basai dihamuna aka anakon tubuh ni damangon anggiat ma ay damangon na burjudo tulaw dakya hatinggalan on alani say na dua sarang boyro to kaulon nami alani dia musudi saluna rap sudi akaboru hela parmain asa tiruhamuma perbuatan manang nabinain ni damangon tiki di nguluna asa gabe jolmana hasea hamuna dijolo ni masyarakat lumobi nang dijolo ni tuhata kok ni mata ni arion nung ngajong-jok kami dijolo ni jabu na marapang na marjualon paadop-adop dohot hahana imama kaliangi opung Alexis naung saur matua didok hata batak gok kodosi paimau jojo sialusan
Huboto kami nang marujung ngolu dahangon. Lumobi madia kang nami opo Alexis Borote. Suang songoni manang dihamu pinopar na manang anak konda sa sudi. Nung nga disobe kami pinopar ni hita na marhahamaranggi. Di bona suhut dohot dihami ang gimu popara ni oputa tuan sapolo. Marhite-hite ma di naro kami. Lau pasahaton turut berduka cita atas meninggalnya dahahang Dolion. Nah berikutnya songonan ni kakak odo nak kini dohot abangan molo abangon boy dohonokku dang hania atar diuleon didok songonon atar dipuji odang nama muji memang betul doi mulai hutada abangon tung toho doon napature-turehon namar hamaranggi dohot dia ka adat istiadat lumobi di punguan jalaon penasehat ni silaban do di punguan silaban huta barat borobere ibebere jala paduom merabah penasehat namin nong marujung ngolu sadasian hahadulita o pumelati huta barat nung marujung ngolu di mana mapadua tinggal dua naima penasehat ni silaban nuai alehi pacipas ke pehwida marhite-hite ima di bagasan opason di hamu bona suhut nami di bagasa tikyon manang nasongo dia pe dituruk berduka cita narohami las marohani badamu las marohani todimu hubuak kami madison songon gatini keras bunga nami ringgi sitio suara tangyang nami tu amat tadebata asatio panggabia parhorasan pasu-pason itu hatai dipudini dahang naung saur matuaon jala sekaligus akang opung Alexis Boro ala memang penasehat do jala anggota termasuk nungalas di son siap punguan ni silaban huta barat borubere ibebere na adong di huta rajaon marhite-hite ma di bagasan obason manang songo dia payakang totong hibul ruham martangi yang tutuk hatta ay nunga di pasonggo petuhata hamatiani jala hamatianos na betul lah molo menurut pemikiran kuna antri doon perjulu may mana di jolo may mana di pudi ni hapudi mahamu salhutna pinoparna tajam naring ni tahi gugur molo nunga tatam dia ka parhudulon dia ka parjongjongon di sido dapat pasu-pasu di Tuhan alani purok kami masongan ni dokon ni si dua-dua asa ini si syura jama nabi naik tu yuk nabi naik tu enggak pasu asi marohani tu hatta dipudian ni bapak tahu Tuhan ma nama masuk-masuk jadi dua nota mai martongan ni jago si monang-monang ala neng manotor mahami ala yang tu raso pangilohami totor nami marmula do nauli marmula do nadenggan atau baik namang kodang mula-mulana baik siajur mula-mula tu siajur mula topa molong ari baik kodang mula-mula las dapat tomat gabi baik nama ngari baik ko godang soba neng mangalia mahami amang namalo nami nagirangi bae los nisok may tapasahaton si pasahaton tate nadijolo man nadijolo iya baru mangihu tate bae mamang godang naribur-riburi asa kuliah tok kami
kami di persarumatua ni hanami. Bain namang godang na mangelek-elek bain. Ada pigan nong lo makaliangi. Wala sitio japarima. Bain. Alapit sa tehe. Tabi man. Adam se. Jolo halusi habi coba. Manutro mahami manutro perjabaran nami. Tumbang gaduh kami dapota persaulia perjabaran kami di permoding ni hahanami. Bain namang godang na mangelek-elek bain. Asa hulak kau kami. Bain namang bain. Alanunga sipul ulaw namin na marhahamaranggi di baga sa tikyon ope bay mamang godang na di dok hatabatak di buak moltio di bay tupanguhatan pagingkian ni boras bay godang na si tio-tio padomu tu hasahatan kami namar dongat tu puna marhamaranggi anok kami madok tuluhali boras bay na bang. Ho sila pukaro tuau berem jala hulului tulaku ima tu buri na borum nasiana ilung hubotor tulang titir doho maranak titir marboru marpahop pusyang anak marpahop pusyang boru maulate madia dari bata diro nama tua kaparamakku ngagajang umur itu lakon seu gajang ma umur muna pasu-pasun itu hatai gajang ma ay di bodar gajang ay di sumur nung gajang umur itu lakon dia mu kaparamakku saya di pasu-pasu hatama dia mu naposo saya dilihat hatama si gajang umur hubak kami do di son nungain berupa amplop songon gatin keras bunga mama sumasu mama taribata otik susadion nung anak katulang dok natulang asim mau tu sira tonggi mau tu tobu pasu-pasun itu hatai tu katulang namion sabil songon apa sahaton si bau nami bae makodak sobai so dia di bae ma gabi
Gabi Angkol lagu rohani do bah. Segala puji syukur. Bada mama. Sahel ya, sahel ya. Siap buru bere sonari tasi puli mate. Jadi tuang permusik nami. Gabi mang gabi. Tina huai tio bina tu pangohatan. Beda mang masih tio las dohot hasahatan. Jadi hugorahami mah bariban di dai nangon. Asa siap-siap kita tomu-tomu tulang tapat diangan. Maju sudah, maju. Tomu-tomu tulang tapat diangan.
hatai nama tua nama dokon dia peosiga di atas disopo dan pola bihai manusia kerajaan amang boru ngatakas sami marbinoto matutu gimana omma tua dulu kamang boru nami dia keren solpi laos di bahasa dari omma naik patarota na tua ton tuingana persatok kinani laos di bahasa tiki omma naik saat ada nago hamuna lumowi ma di parpuan ni amang boru namion tusaluhuna ka raja ni hula-hula, raja ni dongat tubuh, raja nya kahuta do aka raja na di dawot. Akamang boru gabit lah. Dang na holak kamuna na luangan manang nabar habo ni roha. Do hami makilala mang boru. Ngamo rapi bilang-bilang siat tonga-tonga ni paparan ni punami ima amang boru namion. Alani amang boru si sada juk di roha dohita si sada lungun di roha sada matang yang takamang boru asang kia tuhata na mangalehon apul-apulna dihita tarlumowi ma di boparan ni amang boru nami na sarumatuon matutu akamang boru gabit asang kia dioloi tuhata tangyang nami di bawah kami do kamang boru perhitian di tangyang nami eme na olo marludu tangyang nai matutu hatai kamang boru asang kiat marludu hagabeon marludu asang apon marludu nang di hasa daun ni roha marludu nang di hasi siadongon tarlumoi ma di paparan ni amang boru nami na saurumatuon akamang boru los di boka bidonak kaningan rudang na jagar tangyang nai matutu hatta di pudian ni amang boru namion di salhuna kau warangna angkia malam tu jagarna tu sadana rohana sida asang kia berlas ni roha hita tuaka ari nama ngiut las di kami dong muse dongan dirurang na jagari ima sanggar dot dohos silicuang angkia matutu sahat tangyang nami tutu hatta lumowi madi mo paran di amang boru namion molo peteng dang dapat tahu sangabuni hamu kamang kalek guna basa akaito so tungkit janga karohamu nate pastu songon tada nabi nuan nami nakanengani uduk kamu serep pamu marroha lumowi turung asahuta tua karaja ni hula-hula nang dongat tubuh nang kaboru nang kaberemu nabe lasiro pangiron nami tua matani bata manang na ape kahasangapon na pinarsitamuna ido na pinangiro nami hami aka tulang muna akamang baru molope tuk songoni hatani eme namar ludu do perbuebir do nonai masuk kata ni nama tua asa pirmen napoki bahul-bahul pasalongan di budian nyamang baru nami nasar matuon posroha nami tuata firmat doktor dimuna saluhukna sai jomu-jomu ma aka dalan ni panamotan matutu akamang baru asang kia saat tangyang nami saat nak pasu-pasu ni tuhatta marhite tangyang nami di bawah kami do kamang baru ulos sakot manang ulos gabi lasmar hamwakya amang baru ate majalo gabe jala horas di hamur raja ni tulang nami Allah mang baru itulah nabui terpasat kami 20 sadale par makamang baru maulat itulah ale pos rohamu makamang baru atik bihana hurang makorahami radi rupian no kami lapasi kopon soni may legelek nami kamang baru gabe itulah tergorah maju napar jolo ya tubuh ni amang baru nami onom itu tujolo ma maju nonomi anak siya kangat si nomor 2 tolu bawa tolu baru Ido tagabion lihat tapar horason lumobi banyak kabere namion dia ka di pangaratoan siang kia dapat ka apa bagana lomak dia kana setubuhan anak posrohan nami tuatai makana masuk-masuk nasida masuk baru posrohan nami marhita di tayak nami di bahasa tikion naik pasaton di tuhan ima dia ka bere namion matu kamar sekolah saya ka jolma nabisuk akan amemet iburu bermagorang tuaka arina bangiton atau ngalong doha tain nama tua dan naik sirohonon nami lumoi matua kabere nami asa hawang masa tua songgok mata topi di tapian tu dia betong bere nami mangalaka di sima dabo tua do dalan ni akabar saulia pama kodang lihat-lihati
Torsemat lang. Nama nguduti serama tulay nami Opus Sarma. Opus Sarma, itur BGB, maju tu jolo. Lay nami Opus Sarma serama. Nadia Opus Sarma. Termaju tu jolo. Ala, adok doha tanya nama tua nama tokon. Asa ador haduk kamen na tugutung ni lobu, ador hati di tugutung ni horbo. Nang ma kay boto nami amang boro nami. Liling mangulu sama tong sarma tua, payu tu paupu do sunamar nono. Maju tu. Amang nama lo nami. Gabi, gabi. Apa yon, man? Sen. Tubuhnya pucuhan sen. Unga? Oh, unga nanak kani. Masahat. Sahat. Persakoma tu pahopu ni Opus Sarma. Paupusian Opus Sarma. Asahat. Saya Saya ada bermusik ditambahi mana? Ada pala bermusik di mana? Saya ditambahi Tuhan kabisuk. Iya. Jadi Oke. nama ngiut persakoma ma tu bai dua nisu takas di boto Maju, maju. Oh, dos maro. Adong donon khusus persinabu. Halo, jolo doko jwa tanah to. Oh, jolo doko jwa tanah. Baru ho persaut. Pasikok matulah. Metututi pasu-pasu tu hatta di leap pangiduatta. Asa gecang mabarita gabi, gecang barita horas bigutta. Diburi di damangon tuari arimas sugut. Jala martamiang mamur raja ni hula-hula nami tulang nami. Asa siturok pinopar nion, pinopar ni papa namion. Haminat tininggal na tuari arimas sugut. So ni masih dolo nami tu amur raja ni hula-hula nami. Sialan itu amur raja ni hula-hula nami. Ala nungaro hamu manabinabay hami. Dohok mga piyon ulus. Dihita hasuhuton. Bolo ulus na ibes na hatna, abo ito tabuka talibat. Asa porat tita, manopa-nopa, tulakta. At tarbuti amang boro, pay ma... Kami lau manopa-nopa hula-hula nami. Pedamang, kodang na bartusi. Nasiakan na dijolo, terus. Sama ni terus. Sana perjolo.
Ido, no. Ido tersiu. Apa masalah seorang tulang teh? Tahu pe, holak lagi be. Alah. Abu ya. Mama ke waktu kita. Ido, terkembali ke tempat. Lah dapat coba denami hula-hula nama arah-marangi, pendiangan. Tulan mai tulan. Jolo ta jalan jolo. Tamang kodang na obat tu si. Jadi sabatu ang parlinggoman di Siborok. Di Batarot tok sini tua saluhuk nama hita di Parorot. Matu tu. Sasa ni Solo sahak matu botiang marluga sahak Sigaras. Lumba saud di bagas sadarion ulaun parsar matuaun ya mangkoro. Saat matok kita saluhuk na diling mangolu gabian jala totong ma na horas-horas. Matu tu. Sidok bodi mahami akarajan yang baru. Maulati gabe jala horas dihamu tulang nami. Tinahum wal tio ina itu panuhatan gawe pangenggian horas. Bae masih tio-tio las padoma tuhasatan. Rak madoma ita tolu hari horas. Jadi sono ma dihamu hula-hula nami si hobi. Dijabuli abang Bapak udom ita marpunga. Raja nami hula-hula nami si hobi. Permisi maju au tuamu satokin. Arong pangiruan ni anak kon. Tongan nain na sa karejo naik katok mulag. Nami si hobi. Alang asobe hami sian hasuhutol lau manomu hamu. Upasatami tu hamu Roma hamu raja ni hula-hula nami si hobi. Maju ita. Hasuhutol maju. Doh.
opu Lisbeth Silaban Ima nang jumulu opu Lisbeth opu Alexis opu Rico luar biasa mula orang yang baru tahu dan nalu bahidate alai ima nakaning dinarohami mabuan emena marludu dohonon nami matutuso on hatal ina matu se marludu ma diamu panggawia parorasan dipudian ni amang boru naung jumulu sarumatuon tabanimu seadong do dihuti akan atulangmu parbuai pir dohonon nami totong son hatan ina matua asa firma ina poki bahul-bahul papasalongan diamu keluarga besar Popu Alexis Dolion akapaparana firma tututo dimuna ganu bersara-sara jala julu jujuma dalanya ka pasamotan matutu sialani ka mangboru dan napala be manisi hami di ulau tadi begas tikyon ngatakas damang nataolong ina saur metuon nang bostang teba adup-adup ima parsaur metuon na rohami aka tulangmu na tulangmu suaksongrina aka paribamuna bamada foto kamuna huwa kami non marhiti-hiti sila sirohanami tabani huti-hutinya kana tulangmu nakaning doho aka ulus si toro rabui alani ilo roha dus marohatta te kamalatsung matu habihanna dus marohatta foto hami poparan ni naboron jadi asa torpiaka deh inabakan tapi aku mau ulusi jala inabanyuk penon sa tariboto nabarjulu sono tulang ala hubigi kami do tulang sirigar tulang mengin buah hata di berbeberi nusa hatami parfum masuk ke sini daun ala sarupa ahaname gabi lanjut jadi nabarjulu onom matu buni naburu namion gabi termaju dulu bawa tolu boru maju sektor rismaon maju isi anak sektor terboto sitna asa upasatami tubo paran ni tu anak ni naburu namion sektor diombe nak kan beri so silakan nih dulu ya
taon. Mang Boru, dina binuan niya kana tulang dihuti-huti na dia menamarludu dohonon nami mamarludu madihamu atong panggabiya parhorasan doho di parbuebir asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tong todini poparan niya Mang Boru ko nang hamu silaban sa luhuk na jumuk-jumuk atong nang aka pangamuan pasamutan Matutu. suang-suang nido mangihut raja niya Mang Boru Gabe itulah. diulos sakot, diulos panggabi. Nabuhay tarpasat tami siyan tulang niaka berenamyon. Ulos na gadyan si Toro Rabo. Tanyang nami atong tomata na mertua di bata. Ang giyak di lehon. Diyak kalay nami boto nami sa luhuk ko para niya Mang Boru namyon. Gadyang dinasida. Barita gabi gadyang barita horas. Di paso-paso tuhata. Akasi gadyang umur. Nyon akalay nami boto nami luhut poparan ni Amang Boru namyon. Matutu. Puriko, opu Lisbeth, opu Alexis. Jadi nama mau nanggikon para ada doon malodom manusun. Jadi HP ngalahu anggi. Saleleng non HP tu halakon bo dia turko. Saleleng non jauh anggi. Ho manggi. Au kang, olak kang. Jalan na soloi ho mangajari au anggi. Tak boto man ko kata. Kuboto man ko kata o mau dijolo alalaho. Jadi nauro anggi asli marhane Tuhan. Dipudian murang gida anggi ya mai pasipas kada boka carian naka ya nakota dang gida. Jadi dihamuna pinopor yang ikon. Sudiru halak nyan mamudai geleng nak. Dakya dang ibudahon nasupuda. Ipuda yang ikon tu hamuna dengan kamu alai. Namar pikir tu hamuna siap puda ni damangi. Siap puda di bapa nami. Alai natong lu buat tamu anggi. Amang akanakku, paromekku. Ipetudu Tuhan di hamuna. Rohana patas. Jadi molo songon ni dokun ni tua dah. Akanakku parumen baru ku helaku molo jolma kita mamerek sejol alai molo songonon ada ngulong tapa warhat mamerek siap budi ma jadi open wae dihamun ada holong dapat lagi parumekku omak ni segres bubereng do parumen denggam mudison angko anak kinga hugo rohani abot tangalan di mana nah hodoy nang oh, nahodoy nang namalo. Jadi nalok ko damang, dipudini yang ikon, tabba maholong mo denang dihamusude. Alana na dua yen, halakon, gabi sada. Jadi kotong do penuh holong ni rohamuna. Apalagi dihabuak ka na mga rato, apala nagtabo di rohani. Nyon, omak muna si matumonon, komunikasi muna. Ay mo lang mga lepe hamuat. Ibuan na so manupaki ulaw non. Bayan na ubartusi.
ni iris mati baho binai matu salian oras mahami nama jalo tuhi pas nama hamu nama ngalian atong raja ni hula-hula nami neng borhat mahami nalau manob hamu raja ni hula-hula nami ale adong hatani nama tua nama dong tak sudah pulung ala susako padia tak sudah sobani hum nami si benamu molo betum 10 jari-jari pas 10 saya si batuju nalau masoba tu hamu raja ni hula-hula nami dak na mangajari hami raja ni hula-hula nami permisi asa atur hamu jo berisamu asa boy hami borhat nalau manob hamu hula-hula nami gawe borhat tami lau manob hula-hula nami pedamu magodang nau bertusi asa sukami usobahami hula-hula nami baik nama Jalo tulang pona. kamu. Opo coki.
Boru bere ni si hobi. Ah, ini jambar kalian alani hatak kira kira bilang sedot tapi sama jalan jambar. Dia ada pususan. No, nino. Elek, songot dia be. Jadi songon ima di hamu hula-hula nami tulang nami si hobi songon na pada. Basa tuhat tama itu hamu. Asa dapok songok kata ni nama tua. Bagok do namar halto dulu do anggo namar robian. Asa hawaras mahami nama calo di saluhuna. Nasa aka sopa-sopa mudoh pertaparan aka citongi-tongi na di basa una tu kami. Saya amat kali batama nama Bolsoni tu hamuna. Matutu. Kita lihat Tuan Jafar.